मोनफैबायानो जोंनिया नै देन्जारसो नुवाखै जों ओरै गिदिंना फैनोसै साफ्रामबो बेरायनो फैनो मोनगौलै नै बेलासिबा पार्किंआ इनि गेलेग्रा पार्क खेबसे माबादो दे Buria. Aduh deh. Lava kip nih. Ya. Oh ya second nih. Di situ ya nengah. Item bar. Ini jayu. Nara halal bagus. Duduk nang lu kunci. Ayo kipsi nersina kipsi duduk di sana. थांगासिनो दं नै आथिं साजोबलांबाय थाबायनो हायाखै ini nawa ya. Ada perut sana. Besar. Bikin seringnya. Lagu जायो दसे होनानै नाय बिदिनो लहानि बा अन्थाइनि माबा खालाम जायाबा बाराय अन्थाइनि जारों बेखौ खालाम Halo. Mari kita mundur sih. Ini मोजांखा गौरां पार्कआव देग्लाय जा आराम नुखादों ने ओरैनो जादोंलै Asal masalah. Mana ya? Kamiyo. Video. Enggak lah, kita lagi.
Mana? Bapak, itu bapak kekunin ya? Last year kerja gila nih. Kau sih Hans Pura itu nama apa kau sih?